Família erói sira orgullu ba kondekorasaun husi Prezidente Repúblika, Francisco Guterres Lú-Olo, sira konsidera ne'e hanesan rekoñesimentu no valorizasaun Estadu ba asaun patriotizmu, dedikasaun no sakrifísiu ne'ebé atu hatudu ona iha tempu luta ba ukun rasik an, maibé família sira mós husu atu Estadu tau matan ba kondisaun moris família sira. Sentimentu orgullu ne'e hato'o husi César dos Santos Silva Merak iha Likisá, sábadu semana kotuk, bainhira partisipa selebrasaun loron proklamasaun independénsia ba dala 45. Bom, ohin ha'u la sai agrasiadu ba iha só ke ha'u halo parte iha komisaun agradesimentu i onorífiku resibi. Maluk sira ne'ebé ohin simu ne'e, como se diz, ne'e forma de rekoñesimentu ida husi Prezidente da Repúblika ba maluk no veteranu sira, tantu ba mártir sira, ba mártir sira, hanesan mós veteranu moris sira. Hanesan rekoñesimentu ne'ebé ke mai husi Prezidente da Repúblika, hanesan programa ida-ne'e hala'o desde 2012 to'o mai. Kondekorasaun husi Prezidente Repúblika ne'e programa ne'ebé mak hahú husi tinan 2012. No programa ne'e di'ak tanba Estadu bele rekoñese ema ne'ebé mak luta durante tinan 24. Iha fatin hanesan, Vicente da Conceição Railoos, alin husi saudozu Mau Karau, mós sente orgullu tanba Estadu rekoñese sira ne'ebé mak mate ba luta independénsia Timor nian. Hanesan família saudozu nian, ami sente orgullu tanba Estadu, RDTL, bele rekoñese ninia erói sira ne'ebé ke mate. Rekoñese nia vida tomak ba luta independénsia. Ne'e ba ami família sente orgullu. Nia dehan la'ós kondekora saudozu sira-ne'e liuhusi diploma no mós medalla de'it, maibé Estadu mós tenke iha responsabilidade hodi bele tau matan ba família sira. Husi munisípiu Likisá, Cláudio de Jesus, Alberto Menezes, STL News.